chupitos. ¿De qué? Dos chupitos. ¿De qué? ¿De qué quieres el chupito? Lo más fuerte que tengas. Vale, perfecto. ¡Tengo un porro! ¡Qué va, hermano! ¡Tu huevo, tío! ¡Préndelo, tío! ¡Préndelo! ¿Tienes fuego? Sí, sí, toma. Ir pasándome los vasos. ¡Préndelo, tío! ¡Préndelo! Voy a llenármelo, tío. ¡Pásamelo, tío! ¡Está buenísima, tío! ¡Rúlalo, tío! ¡Rúlalo! Espérate, vete. Ten. Pasa por aquí también. Está buenísimo, tío, ¿eh? Chavales, un brindis. Por aprobar mates. ¿Estás tonto? Por la amistad. Por la amistad. Pica bastante, ¿eh? Joder. Hostia. Está fuerte. ¿Cuánto tiempo? Hace rato que no te veía, ¿eh? ¿Qué pasa? Estás guapísima. Muy bien. ¿Tú has estudiado ya para mates o no? Sí, te gustará. ¿Qué tal? Esta tampoco ha estudiado, tío. ¿Traquitos azules? Sí, bueno. Todo el mono, ¿eh? Oye, ¿estabais tomando? Este. Yo. ¿Tú has fumado un poquito? Ha sido él, ha sido él. Nah, no ha fumado. ¿Te acuerdas cuando nos conocimos, Cari? Qué tonto. Marcado y no podía Mascherano, Isco abriéndola para Dani Carvajal, se va desplegando el Real Madrid, corre Benzema, la marca de Matié, el centro de Benzema, el rebote en Matié, la vuelta de Mascherano. Venga, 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 que ganamos, tío. Marche, tranquilo. Jordi Alba, Mascherano. ¡Sí! ¡Vamos! Salida de alfombra roja para el Barça, abarajado Rakitic por Toni Kroos, que dijo nada, alfombra roja. Thank you.
vas a entrar. Hola. ¿Ya te vas? Sí. Javier está jugando la Play, para variar. Bueno. Yo voy a comprar unas tapitas. ¿Te han dicho alguna vez que eres un encanto? No lo sabes tú. Muchas gracias, Sandra. ¿Qué dices? Se está entrenando, tío. Ya verás ahora. Te voy a dar la de tu vida, chaval. Mira, mira, coge más grande. Es una de estas, ¿no? Ya verás, ya verás, ya verás. ¡Oh, oh! ¡Fuera juego! ¡Oh, fuera juego! ¡Hombre, tío! Oh. ¡Fuera juego! ¿Qué querías marcar? ¡Fuera de juego, tío! ¡Fuera de juego, tío! ¡Mira, mira, mira, mira! ¡Menuda mierda! ¡Hacho! ¿Vas a salir? Sí, cariño. He quedado para ir a correr. Me tengo que poner en forma, si no, no voy a caber en el traje. No todos tenemos un cuerpo tan bonito como el tuyo. Otra vez te has dejado las llaves. No, no me he dejado nada. Soy yo. ¿Este que se ha ido por chocolate con churros? No. Se ha ido a correr. Dice que está gordo. Bueno. ¿Y? ¿Invitas un café? Sí. Vale. ¿Solo, verdad? Sí, por favor. Gracias. A ti. ¿Salud? Salud. Joder. Lo siento. Te he quemado. ¿Sí me has quemado? Sí. ¿No? No. ¿Lo puse frío? ¿Cómo frío? Tómate el café. Querido amigo, escribo esta carta para expresarte en ella lo que no sé decir con palabras. Ya sabes, siempre se me dio mejor escribir que hablar. Amigo, hermano mío, ya son más de 22 años de amistad, de secretos, de alegrías vividas y penas compartidas. Nuestra amistad siempre fue ese abrigo que te protege cuando los vientos del infortunio soplan con más fuerza y te mantienen cálido en su interior. Siempre me has protegido con la calidez de un abrazo cómplice, cuando el dolor o la alegría me embargaban. No puedo evitar tus sufrimientos cuando alguna pena te parta el corazón, pero puedo llorar contigo y recoger los pedazos para armarlo de nuevo, me decías a menudo. Hoy, hermano mío, y en honor a los años que nos conocemos, te escribo esta carta no solo para hacerte saber que eres una parte importante de mi vida, donde logramos juntos edificar un mundo perfecto. Ahora, hoy, te escribo para pedirte que me acompañes una vez más y me dejes tomar de nuevo tu brazo y de recorrer el camino que me lleve al altar. Deseo, y nada me haré más feliz, que aceptaras ser mi padrino de boda y sellar de este modo aquella promesa que con 22 años nos hicimos. Siempre juntos, pase lo que pase, y así ha sido hasta ahora. Un abrazo, te quiero amigo, hermano.
Cada vez me gusta más follar contigo. Esta ha sido la última vez, Sandra. Esto no tendría que haber pasado nunca. Me has hecho perder el norte y ya no sé quién soy, joder. Cada vez que miro a Javi me doy asco. No podrías pasar una noche sin mi cuerpo. Además, llevas diciendo eso desde el primer día. Esta vez va en serio, Sandra, joder. Lo que siento aquí dentro no es solo culpa, ¿sabes? Es terror. No sé cómo explicarlo, coño. Volverás a mi cama una y mil veces. Aunque no tiene por qué ser de la cama. ¿Sabes el pedazo de mi alma que te llevas contigo? ¡No lo imaginas! Javi, joder. ¡Cállate la puta boca! ¿Y tú? ¿Tú? ¡Ah! ¡Javi! Te doy mi vida a cambio de quedarte. Doy mis sueños si prometes no marcharte. Doy mis ojos para poder mirarme. Te doy todo cuanto soy. ¿Qué más puedo yo darte? Te doy mis manos. ¡Javi! Para que nada falte. Te doy mis pasos para acompañarme. Te doy mis brazos para que te resguarden. Te doy todo cuanto soy. ¿Qué más puedo yo darte? Amigo, hermano, por la amistad, lo siento. Supe que nuestras almas estarían unidas para siempre. Nuestros cuerpos se marchitarán
y un día desaparecerán. Pero nuestras almas, amor mío, nuestras almas permanecerán unidas en este amor para siempre. Te amo. ¿Qué más puedo yo darte? ¿Qué más puedo yo darte?